Þar vinni hérna stórglæsilegan sigur á Keflavík. Hvernig fannst þér leikurinn? Þetta var bara flott. Við vorum svona og það við vitum hvað Keflavík er gott lið og þeir eru búin að vera til ykkur rönni, þannig að við komum allir bara alveg eittu tilbúinu í þetta verkefni skilur við, þannig að það bara sýttur það hvað við erum góðir, hvað getur verið góðir og góðum tvöðum, það bara hannig. Skiptir það einhverju máli að Benni var ekki með ykkur í kvöld? Það skiptir hann alltaf máli skilur við, þú veist. Það skiptir náttúrulega töluverið máli að hérna þegar það vantar eitthvað, menn svona einhvern veginn eflast bara við það. Þetta bara svona svipa og gerist þegar við fórum á sögurkrók þegar við Baldur vorum ekki með. Menn voru bara einhvern veginn tilbúinir í verkefni, skilur við. En bara þjappa sér saman nú? Já, bara svoleiðis. Og það er svona þegar að bjáta ráð, þá eru menn og þeim betri í því að þjappa sér svolítið. En auðvitað skiptir það máli, það er náttúrulega verið alltaf betra að hafa þjálfara með.